Cepet, jalan jangan cepet-cepet. Bang, ini ada apa bang rame-rame? Abang ngedompleng tadi masang kotaan sembarangan. Emang abang nggak tahu? Nih juragan ayah lagi punya acara. Waduh. Iya. Waduh, jadi rupanya abang yang punya ini acara. Iya bang. Kalau ayah sama rombongan datang kemari kudu permisi. Kudu permisi. Maafin ya bang, kalau sekiranya kedatangan ayah sama rombongan kagak ngenakin hati keluarga abang. Iya. Sebelumnya ayah mau ucapin dulu nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makan sekuteng di malam Jumat beli korma di Rawamlati. Iya. Bang Sugeng sama rombongan datang dengan segala hormat, tolong abang terima dengan senang hati. Waduh, coba saya tanya dulu Bapak Marjuki, Bapak Marjuki bagaimana nih terima nih? Oh. Iya. Berbisik bilangnya. Kata Bapak Marjuki beli korma di Kramat Jati tapi mateng ayah bawa lari. Hormat abang bersama rombak Sugeng diterima dengan senang hati. Tapi ayah mau tahu ada apa yang datang kemari. Jadi abang belum tahu. Belum tahu. Langsung kedatangan Bang Sugeng sama rombongan ini hari kemari. Lah, nggak dibilangin sama tuan rumah. Kasih tahu bang. Tahu. Bang Sugeng kita bilangin. Hah? Tujuan abang kemari. Bang, pergi lebaran di tengah malam jalan kaki gitu Sugduri. Iya. Kalau bukan lantaran perawan yang di dalam, agak bakalan Bang Sugeng jauh-jauh dari sono datang kemari. Waduh, oh kemari jadi lantaran anak perawan. Bang Sugeng, burung duri terbang kawan terbangnya tinggi susah ditangkap. Bang Sugeng kemarin lantaran anak perawan. Emang di kampungnya nggak ada yang cakep? Sembarangan lu ngomong. Banyak di kampung Bang Sugeng perempuan cakep. Coba. Kalau burung duri jangan ditangkap, kalau ditangkap bakalan mati. Aduh. Di kampung Bang Sugeng bukan kagak ada perempuan cakep, tapi lantaran noh neng salsa yang udah nyantol di hati. Aduh. Bukan begitu bang? Lantaran neng salsa udah nyantol di hati. Kasih tahu bang. Iya, joget. Dansa-dansa. Bang Sugeng, Bang Sugeng kemari bener. Lantaran kol salsa, coba kol salsa yang mana nih? Kol salsa di sini ada tiga. Kol salsa ada tiga. Iya. Yang mana ya? Coba aku dikasih tahu. Yang pertama tukang nasi uduk. Tuh. Iya. Yang kedua kasih tahu bang. Kacau dah. Kebetulan tetangganya tuh yang sebelah rendeng rumahnya. Tuh. Yang ketiga, yang ketiga. Anak juragan gua. Bapak Marjuki. Tuh. Dulu gua tanya. Gua tanya nih Bang Sugeng banyak ada tiga nih. Kamu tiga-tiganya kawinin. Enggak sih? Yang mana aja? Yang Permas Salsabila. Iya. Yang Neng Salsabila. Ini lanjutin nih. Lanjutin. Tambahin tuh. Waduh. Oh jadi mantan Bos Salsabila anaknya Bapak Marjuki. Iya bang. Bilangin sama Bang Sugeng nggak salah beli lemari tapi sayang nggak ada kuncinya. Bang Sugeng bersama rombongan orang tuanya nggak salah datang kemari. Tapi Bos Salsabila udah ada yang punya. Oh, ini nih. Bang Sugeng bagaimana nyari perempuan udah ada yang punya pakai di bawa ini bawa kemari. Bagaimana? Ini udah ada yang punya, lanjutin kagak? Lanjutin. Oh, kalau kagak ditambahin gua pulang nih. Jangan. Untuk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Sugeng yang ngajiin Bang. Biar kata noh, Neng Salsa udah ada yang punya, kagak ngerti nih Bang Sugeng bakal ngejadiin. Oh, Bang Sugeng bakal ngejadiin. Bang Sugeng udah ngelitik tuh lihat tuh. Bilangin sama Bang Sugeng, jalan-jalan ke Kemayoran hati-hati jalannya licin. Daripada lihat sampai abang pilih mati apa batal ya? Ini udah kasar. Iya. Udah kasar nih. Segala mati isinya. Segala mati sih. Bang ibarat mandi kepala basah masak nasi jadinya bubur. Nih, biar badan gua penuh sama darah setapak kagak bakalan mundur. Abang jadi nggak bakal mundur. Lah kagak bakal bisa mundur. Bersikeras mau masuk ke dalam. Masuk. Sekali lagi nggak bakal mundur. Mata lu buta mundur mentok dari pengantin. Bang burung dara kena ke sikut gubuk bambu kagak ada yang pintunya. Kalau emang saudara pengen masuk nih kalian dulu sebagai palang pintunya. Palang pintunya. Baru palang pintu. Iya. Bang Sugeng bawa palang kereta. Tuh, datang ke rumah gua. Juragan gua. Juragan gua. Juragan lu. Iya. Juragan gua. Tenang. Tenang. Juragan gua mana ya? Lagi nyampe masuk. Iya. Tadi masih ada lagi ngomelin dia. Bang, nih lu dengerin. Kata Bang Sugeng begini nih. Bintang di langit seawan-awan beradu satu gua hitungin. Berapa banyak lu punya jagoan satu-satu nih. Baju merah bakal ngejabanin. Iya, keren. Tetap baju merah bakal ngejabanin. Iya. Tetap bersikeras mau masuk ke dalam. Emang pisang batu dalamnya busuk-busuk lantaran banyak mulut-nya. Bang Sugeng bersama rombongan gak seizin masuk. Sebelum abang sanggup tidak punya persyaratan. Waduh, persyaratnya. Coba lu sebut apa syaratnya? Nah, emang lu udah kagak lihat toh? Roti biawak, roti biawak, no, udah ada. Hah? Buaya. Buaya yang gede, anu kecil toh. Biawak. Marcel ada Marcel. Ada Marcel. Parcel, salah. Sertifikat. Kamu mau gak ada tanah segala sertifikat. Kali ada. Ketika abang mau beli limo, jangan lupa sambal kecapnya. Emang kalau itu yang lu mau, tolong sebutin apa syaratnya. Bakal abang sanggupin. Iya. Enteng beratnya. Jelas. Bersikeras. Abang kuda lumping dari Tangerang kedipin mata cari menantu. Pasang mata sama kuping abang biar terang. Hadapin jago pol sasa satu persatu. Dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke hati? Ini aja bang lu jangan banyak cerita. Kita buktiin siapa yang berani. Lu apa gue yang mana? Kalau lu. Kayak begini lawanan gua. Iya. Ada bapaknya ada? Ada. Siap menanggung resiko. Siap. Coba gua pengen ngeliat kebolehan lu. Cucu gua lu jadi apain cucu gua? Coba gua pengen ngeliat kebolehan lu. Kalau lu emang bisa. Iya. Udah gitu dah. Nih, lu tahan pukulan gua kalau lu bisa. Bang! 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 Taruh. Gua ngadu sama abangnya ya. Ada yang ngeliatin gua ya. Ayo turun. Maju. Adanya turun. Iya. Ayo. Keren. Turun. Terus. Mari. Gua bingung ini. Aduh, matanya gini gue. Udah tenang. Balik, udah. Gak ada ide lo. Kan tadi bang. Tadi gua lawan anak minyik, anak minyik. Sekarang gua lawan anak kebo. Wah ini jago Kampung Gusti ini. Waduh, jago Kampung Gusti penting amat saudara. Kamu bagaimana lagi? Ya bang, lu tahu pinggir rawa? Iya. Dulu tempat pemancingan. Iya benar. Ya, ini tempat angkot sekarang mau tempat pemancingan. Ya. Ya, terus. Ya, tadi gue lupa. Enggak apa-apa, Bang, setahu gua bang, namanya Jawara, badannya keker. Ya, ini kayak orang cacingan. Bang, Ya. ayang jago bekekek gitu duit ceban gue beli kuat. Maksudnya? Ini hari lu jangan ngomong Apa itu? Kopi dulu. Gua ngeliatin dia aja. Kurang ngopi Udah lama. Gua dari lupa pantun. Iya, makanya ngopi. Bukan nular, Bang. Iya. Orang latah juga begitu. Nanti mau pantun apa? Ayam jago berkokok gitu. Terus. Duit ceban gue beli kuaci. Iya, maksudnya? Lu ngomong jago. Apa itu? Kata tuh. Udah jangan banyak ngomong dah. Iya. Enggak mau mundur juga. Kaget. Iya. Kemarin gua lagi mobil dipukul. Dulu. Kacamata taruh. Belum lunas kan ngeredit sama saya. Biar begitu nggak disebutin. Awas. Mana? Mundur. Jing, Bang. Hah? Selangkah pun gua kagak bakal mundur. Premannya Bang Sugeng mau masuk. Hah? Kagak mau mundur? Kagak gua akan mundur, Bang. Tetep lu kagak mundur? Udah pasti, Bang. Biar sekali lagi gua katakan kagak mau mundur. Udah bakal mundur. Yang mundur. Lah jangan. Nggak boleh. Kasihan. Mundur. Kasihan. Tahu masih mundur. Tembele, awas tembele. Nah dulu. Wah. Tadi gua lawan cucunya. Yang pertama. Sekarang lawan engkongnya. Nah, gua lawan amat nih. Lu yang gantian. Enggak lawan dia dulu. Iya. Lawan. Iya, kasihan ya. Kasihan sama cucunya. Gua tahu udah ampek dia. Ngapain apa kemarin? Mau nganterin juragan gua masuk ke Pertamina. Pertamina. Pelaminan. Emang Bang Sugeng ngisi bensin. Solar kali ini. Itu yang ada kembang-kembangan no. Apa? Apaan? Pelaminan. Dia tuh kayak dia tuh. Apa? Apa kayak dia? Pertamina. Peramanan. Oh. Perlindungan. Persalinan. Ya. Saya parah lagi ya. Mau duduk gimana lu? Hah? Mau duduk gimana? Gua taruh di bangku. Gua tendang-tendangin. Gua. Gua taruh di tikar. Gua galong-galongin. Gua taruh di kamar. Gua lempar, gua ikut. Tahu punya nama? Hah? Siapa namanya? Nama gua namanya Siapa? Si Bopak. Oh, si Bopak. Iya. Bopak. Kalau malam bobonya sembari nyemplak. Iya. Nih, kenalin nih teman kita. Lu nama lu siapa lu? Tahu? Si Bonen. Nah, Bonen. Bonen. Mantep ini mah bonek. Oh. Si Bonen. Kalau malam bobolnya sambil nanan. Bonek. Ke sana lemparnya. Bonen. Ini hari lu gua minta minggir. Wah, pantang bagi gua. Kena gua bertahan untuk juragan gua. Nih lu dengerin, sono gardu, di sini gardu, Nah. tong tong kayu ceremai. Oh iya. Iya. Jago sama jago bakalan pada ngadu. Oh. Bola ditonton rame-rame. Masih bertahan. Kenapa gitu? Kenapa gitu? Kurang. Gua lagi melemin tabok aja. Nyeloncong, nyeloncong. Orang tua, oi. Tuh, Mana? Orang tua, oi. Kenal sama dia mah. deh. Lu dari Punggung. tadi bikin gua sewot lu. Di. Gua lagi meleng dipukul. Minggir, jangan bikin gua sewot. Salah. Salah aja, jangan guntelan. Naruh baju, naruh baju. Hadapin dulu. Naruh baju, nguntal duit. Kalau beli sono, kok nggak beli lagi? Kok nggak beli ambil? Rasain lo. Wah curang, emak bapaknya sekarang malu mau kemari dah ya Rin. Ayo dikejar. Emak anaknya kagak bawa sekarang. Pakai disebut segala anak cucu ke bawah dia nih. Lu lagi dibawa. Emaknya kemana? Kasihan amat. Demi Bang Marjuki, keluarga gue bawa. Iya. Bawa semua? Iya. Uji, udah gue mereman. Hebat juga ya. Encok dia, Tolongan deh. Ya, mundur. Mundur. Awas. Awas. Saya minta iganya bang ya. Iganya. Iganya lu apanya? Apanya lu? Gua sapi. Lu mau ikutan nggak? Nggak. Awas. Tuh, awas tuh jatuh tuh. Dulu, dari juragan saya. Awas. Terus kumpulin. Kalau belum dapat 4 juta jangan berhenti. Banyak bang. Awas. Pilih yang empuk. Woi, salah. Awas. Enak lu mah. Enak bakalan lu. Lu gua dipoprokin air. Nggak ada. Lu kira gua makam diiremin? Menang lu. Ah, kele. Nah, lu ini pada mundur. Woi. Sembarangan bagi gua, Bang. Naruh tadi di tengah sawah. Tong alang-alang banyak kuda. Iya, udah benar. Lu gua bikin mati tanpa nyala. Lebih baik lu pulang daripada bini lu jadi janda. Benar, iya. Lalu. Cakep. Pagi kumpul jam 6, ya jam 7 baru nongol. Bang, kalau gua mau kayu kiran. Ya. Lubang hidung gua pancingin. Woi. Lu kalau ngomong udah ada ukuran, Bang. Wah. Ntar lubang hidung lu gua kencingin. Kiteng lagi gua. Weh, tangan kiri pegang pelita, tangan kanan pegangnya pikulan. Gini hari jangan banyak cerita, buktiin jalurnya pukulan. Tenang dikit, pantretan. Hey! Anak gua ulang tahun besok. Buset. Mundur. Jagoan abang udah kele. Terus? Mundur. Nggak bisa, Pak. Sembarangan mundur tuh les merah. Reman. Emang. Lah, remannya masih banyak. Preman. Biarin. Malu gua udah makan panjer. Bang, mana yang lawan gua? Nah. Woi, badan lu gede. Ih, masih kele ya. Ponakan gua sia. Oh, ponakan lu. Udah kalau begitu saya ngelawan Ya. Tahu lu, ini ponakan lu. Iya. Lah dia mah. Lu mau gimana lu? Salah. Lu berani? Saya ngelawan. Berani. Berani saya Ya, mah. ya. Kalau nggak ada takut tak, yang penting tak bayar ntar tambahin. Gua tenang, gua tahap, gua tahap. Lu mau ngelawan gua? Iya. Ini hari nggak usah banyak cerita dah. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata dari hati? Ini hari nggak usah banyak cerita, kita buktiin siapa kalau mati. Munduran toh, munduran toh, munduran toh, munduran. Ayo. Habisin, Bang. Merawi, merawi, merawi. Masuk. Awas. Awas. Tingke, tingke, tingke. Pecinya tuh. Peci ambil, euy. Itu peci udah ambil. Ayo. Awas. Wey, mana? Banget nggak ada yang nyala. Enak adem. Adem ya. Adem. Wah, dua enam. Tenang. Siang aman ya. Aku gua lagi nungguin lu ngadu kan ada sawer buru-buru gua. Bang Sugeng lagi nukarin. Tukarin duit. Tenang, ketukar. Jangan kasih masuk dulu. Tuh, Aduh. Gua kata juga apa? Udah, ini gua lagi pintain air. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Iya. Juragan gua mana ya? Lah, lu lagi tukarin. Ah. Ayo. Adik gua itu. Salah. Balik. Maafin saya. Udah kali dikeplak juga lagi. Banget lu. Gemoy, gemoy, serius banget, Moy. Oh, Ini gua. Bang, jago lu udah pernah jatuh. Nih masih ada. Wah. Enak aja lu. Masih ada. Masih ada. Ada dua belum jatuh. Belum jatuh. Mana? Gua dari tadi kesel aja nih. Gue yang bakal. Wah, Bang. Kampung baru. Yang lain boleh takut. Yang lain boleh mundur. Iya. Si Amir, anak Samanan. Oh, si Amir anak Semanan. Kemana gue pergi selalu naik sepeda. Iya. Di sini boleh ngaku banyak punya mainan. Iya. Lu maju selangkah gue kejar mati lu muda-muda. Waduh. Anak dua biji bini, satu anak lu dua mati muda. Nah. Makanya. Apa? Matiin bang, matiin. Ntar bininya di janda saya ambil. Bininya ponakan gue. Ayo. Encang kan begitu, Cang, kalau ponakan. Musuh udah emang encang. Lagi main ngomong ponakan. Amir, mundur. Hah, nggak bisa. Nggak bisa mundur. Nggak bisa. Berapa dalam lot lambang nih? Si balok berani lepas tali jangkar. Berapa banyak Pak Kasih Bang nih berani tukar jiwa raganya? Eh, stop dulu. Hah? Ingat pesan anak Betawi kentang sepikul dibagi tiga. Iya. Dari Labuan sampai Teluk Naga. Biar jurus kita beda, biar kampung kita beda, tapi persaudaraan tetap kita jaga. Betul. Mas, Kenapa? tangan gua dipencet. Komplit. Hei, gua liat mainan lo. Salaman dipencet. Siapa yang itu? Gua liat mainan lo. Hah? Mau lihat? Lihat mainan lo. Ntar aja kalau mau lihat, Pak. Habis. Ngadu aja. Baik kalau gitu. Bergerak. Woi. Boleh. Abang pilih mau yang mana? Main. Wow. Hebat lu main bola. Dulu. Dulu. Up. Pak Marjuki sanggup nggak ngeliat darah? Hah? Sanggup ini pada ngeliat darah, sanggup nggak? Ada. Sanggup lah. Sanggup, gua juga nggak sanggup. Sanggup aja ditanya. Ini siapa yang main ntar? Orang sanggup gua ditaruh. Mukulin mulu. Ntar tenang aja. Hitung. Lu udah umbak-umbakan begini gua mau menolongan. Oh, Kasih air. lu ngapain? Pakai tadi, gua nggak nyari nyiram dah. Gua minum. Kirain gua tadi becek, kirain dia kagak. Bagaimana bang? Ini pada dukung semua nih, boleh nggak juragan gua masuk? Udah bang dah, ayo nyerah bang dah. Hah? Jago air pada kalah. Udah pada nyerah? Iya, ini kalau kata orang bang lingi-lingi, tubuhnya tinggi kagak disiram dia tumbuh sendiri. Soal seni enggak sendiri, soal jadi udah kebukti. Jadi begini bang, buah mangga bukan sembarang mangga, ambil atur tolong petikin. Ayah bangga bukan sembarang mangga nih calon mantu kayak Bang Sugeng yang mulai lagi arep-arepin. Oh, Waduh, terima kasih. calon mantu kayak Bang Sugeng yang diarep-arepin. Nah, iya. Udah jelas. Orangnya ganteng. Lah? Iya. Premannya jago-jago. Waduh. Iya. Ah. Bang, ada pesan dari Bang Jumambar katanya. Siap. Buat Bang Marjuki. Ya, Marjuki, ada pesan dari calon besan nih. ya apa Ya. katanya? Makan ketan pakai sekoteng, kelapa parut buat tetelan. Gurih. Rombongan calon besan udah pada datang, tulung nyuruh kopi ngerada kental. Ada pantun buat pengantin lagi. Iya. Wah, woi. Bang, waduh. Ini hari Senin, besoknya hari Selasa. Ini hari pengantin jadi pengantin, ntar malam baru berasa. Bang, pisang batu, pisang lempenen, gado-gado, si kacang tanah. Perempuan satu banyak yang pengen. Bang Sugeng, kalau jodoh mah nggak bakal kemana. Iya, ayo. Ya, ada. Berikan tepuk tangan untuk para pintunya. Bakar budaya Betawi. Palang pintu dari PBB. Apa itu Abang Jawara? Pagar Budaya Betawi. Pagar Budaya Betawi. Sekali lagi tepuk tangan untuk Pagar Budaya Betawi. Dan kami ucapkan selamat datang kepada rombongan calon pengantin pria, yaitu rombongan Ananda Sugeng Prabowo, Bapak Jumambar dan juga Ibu Istuning Rahayu. Kami persilakan untuk calon pengantin pria untuk maju perlahan-lahan. Silakan. Bertiga. Silakan. Op, lakiannya aja. Pengantin lakiannya aja. Iya. Sedikit. Maju stop. Op. Kemudian ibu maju 2 langkah dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Ya. Ini prosesi kalungan ya, tahan, rapin. Bu. Alam. Ibu jangan buru-buru. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Ya. Rapin. Tahan dulu. Dirapi-rapi jasnya, kemudian kalungnya. Silakan cium untuk tangan. Ananda Sugeng suntangan kepada ya, tahan. Bapak maju, Bapak. Iya. Kemudian beralih suntangan kepada Bapak Marzuki, silakan. Tahan. Ya. Sudah. Kemudian ibu dan bapak saling bersilaturahmi. Ya, geser, ibu, bapak kemari, bapak ke kanan, Bapak ibu ke kiri. Posisi. Ganti posisi. Beralih posisi, iya. Silakan. Pengantin laki tengah. Saling bersilaturahmi. Pengantin laki tengah sini tengah. Pengantinnya mundur saja dulu. Ya sip. Mundur dikit. Mundur. Ya. Ya. Ibu dan bapak maju. Ibu dan bapak maju, silakan bersilaturahmi. Ya. Alhamdulillah, insya Allah terjalin silaturahmi yang baik. Salim nyilang. Silakan. Nyilang, ya. Ya, Bapak gandeng pengantin laki. Silakan calon pengantin pria digandeng tangannya oleh Bapak Marzuki dan juga Ibu Ningsih. Dengan segala hormat, kami persilakan masuk untuk rombongan calon pengantin pria, yaitu keluarga besar dari Bapak Jumambar dan juga Ibu Istuning Rahayu. Kami ucapkan sekali lagi selamat datang kepada rombongan calon pengantin pria. Terus. Silakan untuk menempati tempat duduk yang telah disediakan, dan untuk panitia acara mohon dibantu apabila ada